Muri bande? Turi urwaruka rwo mw'ishirahamwe ry'abagide bo mu Burundi. Aha turi turiko turayaga ninde? Nitwa Keira Muhoza. Muri bande? Turi urwaruka rwo mw'ishirahamwe ry'abagide bo mu Burundi. Aha turi turiko turayaga ninde? Nitwa Keira Muhoza, nkaba mfise umugambi nsanzwe mpagarariye mw'ishirahamwe ry'abagide. Uwo mugambi rero ukaba ufise ihangiro nyamukuru ryo gukingira ibidukikije, eka ndetse tugahimiriza n'abandi kwifatikanya natwe, kuko twarabonye yuko ibidukikije ari kimwe mu biterera iterambere rirama. Murakoze cyane. Uyu munsi muriko murateragira bino biti hano ku nkengera za runo ruzi, kubera iki mwahisemwo aha kuri ku nkengera za runo ruzi ntahangwa kandi hari inzuzi nyinshi zihanzwe? Ego, inzuzi nyinshi zirahanzwe, ariko ngaha anye niho dusanzwe tubaye. Ishirahamwe ry'abagide risanzwe rikorera muri komine Mukaza. Rero twaravuganye n'abajeje intwaro baratugira yuko kuri uru ruzi rwa Ntahangwa ariho twohera, kandi no mu bagide turafise ikintu kivuga ati igikorwa cyose wokora utagihereye muhira ntaco ushobora kimaze. Rero ngaha twe ni muhira, twaje gusanura aho tubaye. Ego. Abanyagihugu bari muri ino micungararo bohakura novuga isomiriye? Abanyagihugu baba muri ino micungararo bobona yuko uru ruzi badashoboye kurukingira nabo impanuka zirabagarukako. Tugize iminsi tubona hari amazu usanga yahuye n'impanuka, ugasanga ariko aragwa mu mazi, amazi murazi yuko ari ngirakamaro. Rero bakwiriye kumenya yuko gukingira uruzi ari neza yabo, eka ndetse n'umwuzukuru n'umwuzukuruza uru ruzi rushobora kubagirira intambamyi mu gihe batarukingiye. Muri ko mubikora ku civugo ikihe kumbure mwa muri ko mugenderako? Icivugo turiko turagenderako uyu mwaka wose mu ishirahamwe ry'abagide nuko gukingira ibidukikije ari uruhara rwa buri muntu wese. Ego. Ibi bikorwa bikwiye gukorwa n'abagide b'i Bujumbura gusa, mbega harakandi kamo mutera? Twashaka gutera akamo abantu bose, baba bo mu bisagara canke bo hagati mu gihugu, kwijukira uyu mugambi, kuko n'umugambi umukuru w'igihugu yatanguje wo guhagararira no gushigikira ibidukikije kugira ngo tubandanye twiteze imbere. Haruhande y'uwo mugambi turiko turabona mwiza wo gukingira ibidukikije muhereye kuri zino nkengera za runo ruzi Ntahangwa, iyindi migambi myiza y'iterambere rifasha kumbure mu iterambere ry'umuntu muriko muritegurira gukora muri kazoza niyihe? Twebwe mu bagide twarafashe iya mbere. Ikintu cose kiza gikora ku mwana w'umwigeme canke ku mukenyezi ni ikintu twebwe duharanira. Rero dufise imigambi myinshi mw'ishirahamwe ry'abagide, ngira ngo sinzi ko nogenda ndayibagiye ngaha anye. Umugambi dufise nyamukuru uyu mwaka wa mbere, ihangiro twihaye ni iryo gukora amahimiriza kugira ngo umwana w'umukobwa nawe nyene yumve yuko ibibanza bifata ingingo nawe bimuraba, ko tutoguma dushaka kuja gukora mu rudandaza mu mabiro, ariko no muri vya bibanza bifata ingingo turamaze kubona yuko abakenyezi n'abigeme umengo ntiturajijuka cane. Rero ikintu ca mbere dushaka ni ukubahimiriza kumva yuko nabo bibaraba. Ibindi navyo mu byo dusanzwe dukora bifasha mu iterambere ry'umwigeme ni kumuha udukoresho yokoresha iyo ari mu butinyanka. Dusanzwe dukora ibintu vyinshi bitandukanye, ngira ngo uyu mwaka muzobibona ku kivi. Intambamyi mu kusozera, intambamyi mukunze kugira mu bikorwa nk'ibi iyezo bariziye? Intambamyi dukunze kugira mu bikorwa nk'ibi nuko abantu nubwo baba baje kubikora ntibabandanya ngo baze tuvyiteho. Urabona ngahanye mu kibano nubwo tuba twe twateye ibiti, abantu nukubifata nka nkama bana tugire tuje nko mwici aho naho ibi biti tuko turatera bizosaba uruhara rwa buri muntu wese kugira ngo bishobore kuzogira ico bimariye twese tuba ngaha anye ku nkengera z'uruzi. Twagiye tubashime duti ibikorwa vyiza. Ego, murakoze cyane. N'umugambi mwateguye wo gukingira ibidukikije mugakingira ku ruzi Ntahangwa nubwo mwashinye gukorerako, Mugabo uravye hirya no hino aho twaciye, twabonye ko uruzi Ntahangwa umengo ruracafise ishavu rufitiye abenegihugu canke rufitiye ivyo ibikorwa muriko murakora. Ni izihe ngingo mperekeza inyuma y'uwo mugambi muriko murakora kugira ngo ibikorwa mukoze ntibihave bizosa n'ibiguye mu ruzi ataco bimariye abenegihugu? Ego, twebwe imigambi dufise, nk'uko nabivuze, ni imigambi yo gushigikira ibidukikije. No, ubu unye rero ibikorwa tuzoherekeza no kuza ngaha anye kuri runo ruzi tukahagirira isuku. Urabona yuko hagikenewe utuntu n'utundi, tuzofasha rero mu kuhasanura, tuhagirira isuku, hama tunahimirize n'abandi bantu, apana twe twenyene, ko twe twenyene ntavyo twokwishoboza. Urabona ko mu gisagara hari inzuzi nyinshi, tubahimirize gufata nka nkama ibikorwa biraba uru ruzi, eka ndetse n'ibikorwa biraba ibidukikije muri rusange.